Azul fell-awen, amek tettilim? A smeḥteɣ kan d aẓɣal. Allez. Xas smeḥteɣ d aẓɣal. D aẓɣal yerna ass-agi rebḥeɣ-d sin imcac. Sin imcac d icebḥanen. D ipumpunen, ha? Aya. Anwa d ak-yukren amcic, ihi? Atan tamcict-nni terna-yi-d sin akk. Tukrem amcic? Iba tura sɛiɣ sin. Ana d sin imcac. Ack-iten, d icebḥanen i sin. Ḥmed Aberkan yesɛa-d imcac icebḥanen. C'est incroyable. Ah, imelḥanen, ah. Berka. Xẓer kan. Sont bien. Les pomponnes, hein. Bonne nouvelle. Hein? Amcic. Yak. Meḥmud. Attan la meilleure vie, hein. Win yebɣan ad iɛic, ur k-ssefqaɛen, ḥaca leqder, ur ttekksen fell-ak sser, ur k-id-ttergamen, ur k-ṭṭeyyiḥen. Win yebɣan ad iɛic, hata. Imcac, iqjan, iyuzaḍ, beɛd-ik akk i lɣaci akk. Donc, azul fell-awen akk, azul. A smeḥteɣ kan. Nebɣa ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ yid-wen. Ulamma yeɛni d aẓɣal. Fait très, très chaud. Mais quand même, ça va. C'est, yelha lḥal. Surtout ma teqqimeḍ akkagi, ad teččeḍ bien, ad teččeḍ ciṭuḥ n weksum lɛali, ad tesweḍ yiwen ufermaj, neɣ ciṭuḥ n camembert, ad s-ternuḍ akka un verre de vin. Ad tafeḍ iman-ik. Ah, tufiḍ iman-ik, ah? Xam iqewqawen. Ama bac ad tiliḍ am dadda-k Ḥmed, ilaq ad tesɛuḍ wa yeṣfa. Ad tesɛuḍ idammen-ik ṣfan, zeddigit. Ulac akka, ulac akka. Ulac tin ad tferreq-iyi tneslemt ɣef teqbaylit. Ur tettfaraq ara tneslemt ɣef teqbaylit. Ulac tinna yegzem-iyi waɛrab taqbaylit. Ur yegzem ara waɛrab taqbaylit. Ulac tinna terkeḍ-iyi ddewla. Ur tetterkaḍ ara ddewla. Impossible. Akken ibɣu yili, ay terra lḥebs, mais jamais ay terkeḍ. Jamais as-fkeɣ, axi, une petite chance akka ay terkeḍ. Xaṭer ẓer acu d arkaḍ. Arkaḍ, ma tzenzeḍ akken a lḥukuma wagi, ma tzenzeḍ tawenza-k, ma tzenzeḍ idammen-ik, winna d ṣṣeḥ ad tettwarkḍeḍ. Akka ttwarkḍen akk widak izenzen nnif-nsen, lḥerma-nsen, tirugza-nsen. Donc, azul fell-awen akk wid aɣ-d-ittabaɛen, azul. Aql-aɣ déjà nkmasi politique uqbel akk ad nkmasi. Alors, azul fell-awen arkulli. Ilaq ad tkecmemt les puces électroniques-agi bac ad nesɛu aṭas, lulu. Ḥwaǧ iṣurdi. Qad skecmen, yallah, a Butefliqa, ceggeɛ-aɣ-id neɣ asmi ka tewwun. Kif kif-iken, Ruma. D win ay d win. Alors, ẓerrem akk yiwet lḥaǧa qerriḥet, yiwet teqcict d tamectiṭuḥt. Neɣ uqbel ad nehder ɣef annect-agi, ad nehder ɣef wigi. Ad nehder ɣef zerriɛat n lbeqqa-agi. Wigi tura aytmaten di Fransa, les agences de voyage-nni algériennes, neɣ Algérie, neɣ Zanjiri, neɣ Zamjilat, neɣ amek ara s-nsemmi, bɣan ad d-awin un billet d'avion. Un billet de bateau, lbaṭu, wagi d lbaṭu. Alors, bac ad d-awin un billet de bateau, nekkini cukkteɣ, d un billet de bateau-agi i iweɛren, ad truḥeḍ en Algérie wala lxedma. Dagi, ah. Lukan wigi tura la journée-agi, llan wid ur nxeddem ara, ruḥen nudan-d lxedma ad afen, mais un billet jamais ad tafeḍ. Mazal tabaɛen tamurt am tagi. À mon avis, dɣa ma ttmeyyizem ciṭuḥ, neɣ, enfin, je suis pas algérien. J'ai jamais été algérien, je ne veux plus de cette Algérie. Ur tt-ḥmileɣ ara, ur tt-ḥwaǧeɣ ara. Parce que akka ur terris ara f nniya-inu. Ḥerz Rebbi tamurt-iw, tamurt taqbaylit. Am ass-a, ad nesɛu nekkni les agences de voyage, ad nesɛu l'aéroport di Tizi Wezzu, di Bgayet, di Tubiret. Ad nesɛu les bateaux ad ttruḥun ar Delles, ad ttruḥun ar Cap Djenet, ad ttruḥun un peu partout di la Kabylie. Anda yella lebḥer akk, di Bgayet nesɛa lebḥer, nesɛa kullec. Nezmer ad nexdem tamurt-nneɣ xir iɛerbuben-agi i ken-yerran akka ar deffir. Donc, ad wen-d-iniɣ ay aqbayli, gar-awen anwa ken-iferqen? Xaṭer walaɣ, ɛeddaɣ i TikTok, ɛeddaɣ i Facebook, ɛeddaɣ ar kulli. Leqbayel iferq-iten lislam. Ttwalin iman-nsen ad kecmen ar lǧennet, widak nniḍen ttwalin lǧennet-agi d lxerṭi. Dɣa ttnaɣen. Donc, ferq-iten. Tegzem-iten taɛrabt. Taɛrabt tegzem-as iẓuran-is. Jamais ad teɣreḍ laṣel-ik di lakul. Belluɣa lɛarabiya. Ulac dinna, illa kan nta ɛarabi muslim, ǧazayri, wa faqeṭ. Wa faqeṭ. Ulac, illa kan wa faqeṭ. Ur yelli ara amaziɣi, neɣ qbayli, neɣ cawi, neɣ tergi, neɣ, ulac. Ur llin ara akk wigi. A tella yiwet lḥaǧa nniḍen terna-d ar Leqbayel, ttwarekḍen, ttwaḥeqren. Anwa ten-iḥeqren, anwa ten-irekḍen? Donc, iferq-iten lislam, dagi d yiwet. Tegzem-iten lluɣa lɛarabiya, d snat. Tis tlata, ttwarekḍen, ttwaḥeqren s ddewla algérienne. Mais amek alarmi i ttwaḥeqren, i ttwarekḍen? Parce que d nutni i yebɣan annect-agi. Yerna muqlet akk, kra n wid yettwaḥeqren, kra n wid yettwarekḍen, d wid i ixeddmen yid-sen. Ḥader ad s-tinim ugad-agi yellan i lḥebs ɣef tmaziɣt neɣ ɣef teqbaylit, zemren-asen, tezmer-asen ddewla, ur sen-tezmir ara. Ur nezmir ad ten-terkeḍ, ur nezmir ad ten-texdeɛ, ur nezmir ad ten-taker, elle peut rien faire. Lmux-is, idammen-is, tracé. Lprojet-ines iban. Ar zdat kan. Uguren di nahl-agi yettlusun, ur nettlusu ara taɛeggaḍt. Wagi fkan-aɣ axeṣṣar. Hatan acu d le sujet-inu, d acu d le message-inu ass-agi. Juste kan akka rapidement, parce que aṭas i ur d-xdimeɣ ara live di YouTube. Donc, llan wid i yi-d-issawlen, ak qqaren xedmeɣ-d un live, aql-i xedmeɣ-awen-d un live de 10 minutes. Ilha, akka, s wawal ẓiden. Aql-aɣ neksel, comme d'habitude. Iḍelli, j'ai reçu un ami, s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. J'ai reçu un ami n At Wagennun. Iruḥ-d ar ɣur-i, on a passé un très bon moment ensemble. Voilà, j'aime bien des gens comme ça, tranquilles, d lɛebd lɛali. Voilà. Allah yesɛa. Ah, Lḥemd aberkan, amek yettɛic? Ah, atan yesɛa axxam, acki tawen-d ciṭuḥ axxam-agi-ines. Yesɛa ayaziḍ. Acu yeqqar, han, ukren-as ayaziḍ-nni-ines. Ah, cukran. Ah. Ah, yečča-tt wuccen. Ah. Ah, atan akk les plantes-inu. Ah, wacu yexdem akk Ḥemd aberkan tura dagi, han. Wallah lɛaḍim, d ṛṛeḥma, way. Ibiluyen, agad Ṛebbi. Ah, ibiluyen. Ixeddem sport, ha. Dagi, sportif. Atan syagi, ajardin nniḍen syagi. Ha, atan, wa, inijel yeẓẓa, ha. Atan inijel yeẓẓa. Ha. Atan. Ha, inijel, wala d inijel icedha, ha. Ha, krafeẓ. Ha, ha. La menthe. La menthe. Ha. Mačči d ṛṛeḥma. Voilà, donc, j'ai reçu un ami. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. Kul xaṭi, kul taẓallit i yezwaren kullec. Akka, eh. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Ata tikkelt nniḍen, incallah. Nruḥ ad nasiwel akked Ḥmed. Voilà, donc, c'est un ami que j'ai reçu, d Awagennun. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik imi d-tusiḍ ar ɣur-i. Bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ kan, aytmaten, yiwet lḥaǧa nniḍen. Tettwalim lexsara anda tewweḍ. Alors, une petite fille morte par la noyade de la barque de Ḥerraga. D taqcict tamecṭuḥt. Ha-tt-an l'Algérie n Tebboune. Ha-tt-an l'Algérie n Tebboune. Nouvelle Algérie n Tebboune. D tagi, ufan taqcict iḍelli. Ur bɣiɣ ara, xaṭer aqcic-agi yesɛa, c'est une page YouTube, ur bɣiɣ ara ad wen-d-sekneɣ anda tt-ufan i lebḥer, tout ça. Xaṭer ugadeɣ les droits d'auteur diɣen i kksen layna-tagi. Xaṭer ẓad amek, llan wid yettcetkin. Mi tzemrem ad teslem kan akka, ciṭuḥ, aǧ ad waliɣ ma zemreɣ, rapide kan. Ata. مسكينة لايحة البحر، ها. ربي يرحمها ويوسع عليها. Voilà, daxel n waman, daxel n lebḥer, ad tettwalim. I tt-ufan teqcict-agi, truḥ ḥerraga, tedda d imawlan-is, tafeḍ imawlan-is ruḥen, nettat truḥ. Wacu i d-yeggran akk deg-sen, yerna lexbarat, ur neẓri ara même pas. Ur neẓri ara wi tt-ilan, ur neẓri ara parce que temmut, surtout ma ur tesɛi ara lekwaɣeḍ ar ɣur-s. Ḥaca wid i d-yeggran di taddart-is kan ma yella ɛeqlen-tt, ad d-inin wi tt-ilan. Ah, je suis alcoolique, ih, umbeɛd. Umbeɛd, d yemma-k i d-yettxelliṣen. Je suis alcoolique, alcoolique, yerna cayaway. Hay, ruḥ ad ssutureɣ-k-id bac ay txellṣeḍ. Un alcoolique d win ma tettxelliṣeḍ keččini. Un alcoolique izemren, i s-izemren, ça te regarde pas. De toute façon, je suis pas musulman. Donc, je préfère être alcoolique que d'être musulman. Hein? Smi awen-d-ḥkuɣ taqsiṭ, ihi. Yiwet tikkelt, Lwennas Meɛtub deg yiwet lqahwa dagi di Fransa. Acḥal, yeɛni, jamais ḥkiɣ-tt-id, mais ass-agi ad tt-id-ḥkuɣ. Alors, ikcem-d Lwennas. Yessen amɛellem-nni, ɛla kulli ḥal. Amɛellem-nni Lqahra. Qqaren-as lbar-nni, lbar de la Kabylie. Amɛellem-nni Lqahra, Ṣaleḥ i s-qqaren. Ikcem-d Lwennas. Bon, nekkini daɣ winna, quand même d lǧar-iw, akken i d-nekker akk, tu vois. Lbar ines, netta ines, mačči am baba-s, parce que baba-s yesɛa lbar, arkulli, netta yesɛa lbar, aytma-s akk sɛan les bars di Paris. Donc, ḥemmleɣ ad uqcic-nni Ṣaleḥ. Ad neqqim a sidi, yella yiwen Utunsi. Yiwen Utunsi yettkettir akken awal s taɛrabt, akka, wihin. Ikcem-d Lwennas, yemsalam akked Ṣaleḥ, tout ça, yeqqim. Tuca-d akk la main, akken nella waḥed ahat setta, sebɛa, tmanya yid-neɣ. Yeqqim akka i ṭṭabla. Dɣa Tunsi-nni mazal. Les Kabyles, c'est des descendants d'Arabes, les Kabyles, c'est des descendants d'Arabes. Lwennas yettess tabyirt. Ciṭuḥ akka, yenna-yas bla Rebbi ar teffeɣ, as-yenna Lwennas. Dɣa yenna-yas Ṣaleḥ, qqim, qqim, a weddi, yenna-yas tura ad likidiɣ, tura ad ssufɣeɣ. Dɣa yenna-yas Lwennas, yenna-yas dɣa ak-d-yenna lḥaǧa, a winnat. Yenna-yas, je préfère être bâtard que d'être descendant d'un Arabe. Lɛar d awal-agi i s-yenna. Yekker yeffeɣ, iruḥ. Yenna, je préfère être bâtard que d'être descendant d'un Arabe. Win i s-yeqqaren akkenni Leqbayel Aɛrab, Leqbayel Aɛrab. Moi, je préfère, akka i t-id-yenna Lwennas, je préfère, ahat jamais teslam-as i wawal-agi, nniɣ-t-id déjà une fois, akkagi, rapide kan, ur bɣiɣ ara ad, kerheɣ-ken deg tin akkenni, ma yewweḍ yiwen ad neqqar acu i d-yenna neɣ acu yella. Yenna-yas, je préfère être bâtard que d'être descendant arabe. Moi aussi, c'est la même chose. Je préfère être bâtard que d'être descendant arabe. Que d'être un arabe aussi. Je préfère ad semmiɣ iman-iw d abaṭar, d aḥraymi, wala ad yi-tsemmim d aɛrab. Neɣ wala ad d-truḥem ar tmeqbert-iw ad tkumaṣim ad tmenykem, ashhadu an la ilaha illa Muḥemmed rasulullah, ilayhi rajiɛun, ilayhi qewdun. Acu n ddin n Ṛebbi n rajiɛun-agi? Allez. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen irkelli. Ah, les muscles, ah, ddin n Ṛebbi-nwen ǧeɛlem, ah, d Rambo, hada, ah, voilà. Ad ixeddem ṛṛmel n wasif. Mačči d la salle de sport i ɣ-d-yessekren. D lxedma, d akal, d tayerza, d iniɣman iḥbuben, tazart, zzit uzemmur. Ih, i ɣ-d-yessekren nekkni. Aql-aɣ 64 sna, iya ad tazzleḍ yid-i, neɣ iya ad tedduḍ s avilu yid-i, aẓ acu dadda-k Ḥmed. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Allez, on y va. Ok.